Croeso nôl i chi, reit, da ni wedi gael rhywbeth melys i chi'n dod, dyna'n union da ni wedi gael, Dalis. Ie, y Babka Bun. Sef, os ti ddim yn moyn gweud hwnna, bun cinnamon a gafal. Dyna beth yw. Ond mae'r babka... Beth di ystyr y gair ta? Toes wedi laminated. Right. Unrhyw un sy'n watch o'r bake-off, maen nhw gyd yn gyfarwydd ar gair yna, maen nhw'n gwneud e trwy'r amser. Ond beth ych chi'n gwneud? Chi'n plygu'r toes, so mae yna heine o does a ffrwythau ac yn y blaen yno fe. Felly dyna beth yw hyn. Mae'n bach fwy trwm, ond dyw e ddim yn orfelus, bod e'n bara melys. So, fi'n mynd i wneud y bara i ddechrau gyda. Fel arfer, byddwn ni'n defnyddio yr KitchenAid neu unrhyw peiriant sydd gyda chi gyda'r dough hook, dyna beth yw hwn. A twli fe gyd mewn a gadael y fynd am 10 munud. Ond jyst i ddangos, chi'n gallu wneud e llaw 500 gram o flawd trwm, blawd cryf. Lot o gluten ynddo fe sy'n cadw, fel arfer fi'n gweud 1 llon llwyd, ond fi'n ychwanegu tymed bach fel rhyw fath o insurance. A wedyn hefyd, bod e'n does melys, pidwch yn hofio'r halen. Oherwydd, heb yr halen, mae'n mynd i fod yn ddiflas yn llwyr, rhywbeth a unrhyw dorth. Gan bod e'n un melys, siwgr brown, 3 llon llwyd fwrdd, 2 wy, a wedyn fan hyn, mae gyda fi llath sydd just wedi twymo. Just gyda llaw, fel beth chi'n bath o babi, dim fwy twym yna, neu mae fe'n mynd i ladd y birim. Sabi sgem dyn nhw? Sim os beth. Fi'n mynd i ddefnyddio hwn, bod bach o siwgr arno fe. Chi'n dod â'r cyfan at ei gilydd, fi wedi gellwng bach o'r llath mas fyna, falle bydd ddim eisiau fe, os ydy'r wyau yn rhai mowr. Os yna lot o leithder wrth y wyau, falle bydd ddim eisiau fe. Fi'n gallu gweld nawr bod, felly mewn â hwnna. Ti'n gwybod yn ôl i dimladau ac yn ôl i olwg felly mae'n sysian a te, e? Odyd. Mae'n haws ychwanegu na trio tynnu mas yn dweud. Yn bendant. A hefyd, mae'n well dod i fe mewn cyn bod chi'n creu toes, pelen o does sy'n rhy sych. A sgwch chi byth y llath mewn i pelen o does sydd wedi mynd yn belen yn barod. Ti'n deall fi? Wedyn, siwrna mae hwnna wedi wneud, chi'n gallu tipo fe mas. Tynwch eich modrwyo yn gorau i ffwrdd. Neu fydda nhw mewn mes. Bach o flawd ar eich dilo chi. A wedyn ni fi'n mynd i ddefnyddio scraper fan hyn ar i ddechrau'r broses, gan bod e bach yn sticky, mae'n sticky oherwydd y siwgr a'r wyau yna. A chi jyst yn troi y cyfan drosto. O, mae'r ein yn gret. Mae rhai mowr, mae rhai bach i gael. Os ych chi a worktops pren, pidwch yn mynd am rhai metal, bod nhw'n disgwyl lot fwy trud, maen nhw'n gallu crafu eich worktops chi a'i chwalu nhw. Felly, jyst cadw fynd fel yna, fel bod mater o dylino i hwn nawr. A siwrna mewn cyrraedd manlid, dyw e ddim mor sticky, chi'n lle mewn gyda'ch dilo, a'i symud e o gwmpas, a'i dylino fe i wneud toes, sydd wedyn yn gorffwys am ryw awr. A dyna beth sydd gyda fi fan hyn. Fi'n sori os dwi'n hasti mlaen, ond mae'na dipyn i wneud. Ni wastad yn edrych cloc. Tynnu hwn mas. So mae hwn wedi dylino, a mae hefyd wedi profi. A felly, na gyd dwi'n gwneud nawr, i wneud e mewn i pelen fach, wneud e rhyw fath o siap sgwar, bach o flawd o dano ac uwchben, a fi'n mynd i rolio fe mas mewn i ryw fath o hirsgwar. Neu petrial, maen nhw'n alw fe yma fe. Sy'n siŵr beth at sgwar hir, pyn ar sgwar neu ddim yn sgwar. Reit, so, siwrna ni wedi gwneud na'n weddol, faint o funud esyn ni ar ôl? 2 funud. 2 funud, oce, so dyma ni. So, fi wedi gwneud saws afal gyda cinnamon, cyfuniad o falau coginio a rhai bwyta, gyda bach o cinnamon a sugar brown. A wedyn, mlaen â ni i dynnu hwnna drosto. Right. Chi'n edrych yn ofalus fan yna. Fi'n mynd i dorri'r pisio ola yna off. Fi'n mynd i wneud darn fel hyn. Pa camera sy'n edrych. Fi'n mynd i dorri fe mewn i 3 darn. Meddyliwch am wneud pleth, okay? Sdim gwniaeth os yw'r cyfan yn torri mas, cwmpo mas. A wedyn chi'n mynd i blethu hwn. Fel yna. Wedyn chi'n mynd i dyco fe dano fel yna. A mae hwnna yn mynd... Oedd y clwm bach yn dweud. Wrth bod hwnna yn codi yn gwres y gegin. So na fe unwaith to gyda darn fwy o seis. A mae sy'n fod i adael hwnna wedyn i... Tua hanner awr arall. Gan fod e'n dwblu mewn maint. Fel to, just drosto o'r tu fas i'r tu fewn, sawl gwaith. A wedyn mae hwnna'n un tham mowr. Dod i'r cyfan o dano fel yna. Allwch chi ddod i hwnna ar dyn fflat gyda llaw. Sym rhai bod e'n mynd mewn i'r dyn sbynniau yna. A hwnna yw siap y babka. Nawr heb i mas o wynt. A mae hwnna'n mynd i dwblu mewn maint. Mae hwnna'n mynd i dwblu mewn maint, ydi. Mae hwnna'n un anferth. Mae hwnna'n mynd i fod yn anferth. Mae hwnna'n lot rhy fawr y tyn hyn. Ond o'n i moyn dangos i chi'n rhwydd siwt o'n neud y siap. Mae'r i'r rhoi ar ffwrn wedyn. Ar ôl hanner awr, ar ôl iddo fe ail codi, da ni drwy fynd y ffwrn am tua
35 i 40 munud. Tynnu fe mas yn syth, lle maen nhw'n stico'r tin, a cofiwch uro'r tin. Bach o icing dros y top, fel yna, a wedyn leini yma gwbl o gnau pigan, neu unrhyw gnau sydd gyda chi dros y top. A dyna ni, yr Byn Babka. So, un o'r unig i gael trial. O, con i fan hyn. Cerdi am eisiau. Fel arfer i fi'n torri nhw ar wahân a bita nhw fel darnau bach. Chyma beth? Sa'n mynd i edrych yn trio gyda 5 eiliad i fynd. Diolch ti, Lisa. Dyna ni am heddi. Fori am 2:00. Bydd Owain Gwynedd mewn seremoni arbennig i glywed am gofeb i'r heddlu a gollwyd mewn ryfeloedd. A mae fe Dr Sherif yn agor dros yr surgery. Ond yn dilyn y newyddion a'r tywydd nesa ar S4C. Cyfrin acher Great Escape. Tan fori am 2:00. Pnawn da i chi. Mae gwaith bita fan hyn nawr. Gwrdd ti, ta? Right, Coned, ble i ddechrau?